1 Timoteo kapítulo 4 versíkulo 12 ta bisa, No laga ningun hende menospresiá bo hubentut, ma mas bien den palabra, kondukta, amor, fe i puresa, demostrá bo mes di ta un ehèmpel pa esnan ku ta kere. Laga nos uni huntu den orashon. Nos bon Dios, nos ta bini huntu awe pa presentá bo kada hóben. Tata, abo konosé tur e peligernan ku e hóbennan por haña nan mes den dje. Bo sa tur e pruebanan i tambe e preshon di grupo ku kada hóben ta haña nan mes den dje. E mundu di awe ta asina malu i ta hopi ta e atrakshon ku e enemigu ta pone den kada hóben su kaminda. Pero awe nos ta roga bo, Señor, pa bo Spiritu Santu por toka kada hóben i kompañá nan den tur loke nan ta hasi. Libra nan for di malu i no laga nan kai den tentashon. Yuda kada hóben pa nan por buska bo kara awor ku nan ta den flor di nan hubentut. Kuida pa kada hóben ku ta hasiendo e orashon aki i permití ku kada hóben por ta un ehèmpel den un bon kondukta, den amor, den fe i den puresa. Nos ta yama bo danki pa skucha nos orashon na fabor di kada hóben. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.